Tikulandireni kusabata inanso yapadera ya programu imene yakulinji lero mpaka lachitatu tikhale pano kupatsirani nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko muno. Ya lero ndiyokhudza bungwe la ADMAG chifukwa lavomereza kuti matani 70 achimanga omwe anali atasungidwa ku nyumba yosungiramo katundu kuliwonde mboma la Machinga awonongeka chifukwa cha tizirombo. Mkulu wa bungwera Ben Bautolo wati chimanga chimene chinakhudzidwa chinagulitsidwa kwa oweta ziweto pofuna kuchepetsa kutayika kwina. Iwo anenanso kuti chimanga china chomwe chinali chitayamba kugwira tizirombo chinathidwa mankhwala ophera tiziromboti ndipo chikadali choyenera kugwiritsidwa ntchito. Komabe iwo sanathe kufotokoza kuchuluka kwa ndalama zomwe bungwe lidataya chifukwa cha kuwonongeka kwa chimangachi. Ndiye mafunso amene tifuna tifunse pano ngonena kuti kodi zimenezi zimachitika chifukwa chani ku ADMAG, chifukwa mu December chaka chatha bungwe lomweli lidachotsanso pa msika matani 45 aufa amene ndamtengo pafupifupi 100 miliyoni kwacha atawonongeka. Tikhale ndi alendo osiyanasiyana programu ya Marithandize kusanthula nkhani oyamba ndi wanangu chafulumira mstudio muno. Wanangwa mawabwino tikulandireni ku programu ya ulinji. Tathokoza kwambiri. Komanso tikhale ndi alendo ena amene tikhale nawo pa line ipa. Tikhale ndi olankhulira bungwe la ADMAG amene ndithu nda Teresa Chapulapula komanso Leonard Chimwaza amene ndikatswiri pa nkhani za ulimi. Teresa mawabwino mukutimva pa line ipa tikulandireni ku programu ya ulinji. Tathokoza kwambiri ndikukumvani ndithu. Komanso Achimwaza mawabwino tikulandireni ku programu ya lero ya kulinji. Tathokoza kwambiri ndikukumva kwambiri. Tiyambe ndi Teresa Chapulapula. Choyamba tatifotokozerani kuti zakhala bwanji kuti chimanga chochuluka chonchi chiwonongeke kuliwonde uko kumkhokwe zanu za ADMAG. Zikomo kwambiri. Kuyambirira tiyambe ndi kuthokozani ataize chifukwa chodipatsa mpata ADMAG kuti tikhoza yankhulapo pa nkhani imeneyi. Tithokozenso omvera onse. Komanso ndamva mukamba za bwana Chimwaza. Zikomo kwambiri. Koma nkhani yayikulu ndiyonena kuti ngati ADMAG tikamasunga tikagula chimanga chija kuchokera kwa alimi tikakhala kuchisunga timachikonza after every 3 months timachipanga fumigate ngati tinoti kuthira mankhwala kuti chimanga chikhale mu quality yabwino, chikhale chapamwamba. Chotero chinachitika posachedwa apa pamene timakapanga fumigate kapena kukathira chimanga chija mankhwala tinapezapo kuti matumba ena amene amakwana onse 79 metric tons imene inapezeka kunena kuti yasintha mtundu. Muchingerezi tinene kuti kupanga discala kapena chichewa china kudziya osati kuwola imene inamvetsera sichinaole koma kunali kudziya chabe. Nkhani imakhala yonena kuti chimanga chija tikachisiya mu warehouse yathu mosungiramo amachika mastag amakhala achika matumba ndi kuchilongeza. Ndiye pena pamatha kupezeka kunena kuti chimene chili pansi chija chimatha kubwera ngati kachinyontho. Ndiye komabe timachitembenuza kunena kuti chimene chili pansi chikuyeneka chibwere pamwamba kuchitira kuti mphepo ikhale yokwanira chimanga chikhale chabwino. Ndiye timati tikapezamo mwina thumba limodzi awiri angapo nena kuti asintha mtundu sitimachititsa pamsika kuti anthu akagule chimanga chimene kuchi. Timachichotsapo kunena kuti tili ndiye nanso amene amatigula amene amapanga zakudya za ziweto. Ndiye timatenga chimenecho kugulitsa utero. Ndiye apapa pa chimanga chimene tili nacho chimene chocho ndime tinachotsa tinachigulitsa mmene takambira, ndipo chimanga chimene tatsala nacho pakadali pano tili ndi chapamwamba ndithu ndi cha quality yabwino moti mutagula amvetsetsa kuti chimanga chimene chilipo kwa ADMAG ndi chimanga cha quality yabwino. Ndi mmene kumakhalira ku Malawi kuno nkhani za njala, anthu ambiri salima chimanga chokwanira m'minda zawo.
inu mukuona ngati pena pake sipali ka carelessness kumbali yanu kuti kumapeza kuti chimanga ngati chimenechi chochuluka chonchi matani 70 kumaonongeka achapulapula? Zikomo kwambiri mmene takambira kunena kuti sikuola kwa chimanga koma kupanga diskala ndiponso ngati kampani tindi dongosolo kapena ndondomeko imene timagwiritsa ntchito kuti tionetsetse kuti zimene tili nazo ndi mbewu zimene timagula kuphatikizapo chimanga ndi zapamwamba ndi za quality yabwino. Ndiye apapa ndikupanga diskala kumene pa matumba ambirimbiri pa chimanga chambirimbiri chimene tili nacho iniyo mukhoza kukhala mboni kunena kuti tinakampa myezi ingapo yapitayi kuti tikugulitsa chimanga ndipo anthu akhala akubwera kudzagula chimanga pakadali pano tagulitsa matani opitirira 500 pa chimanga chimene tagulitsacho. Masiku ano kuli social media tagulitsa chimanga chinakakhala nino kuti anthu tagulitsa chionongeka ndekuti bwezinu chitakupezani mutaona pa Facebook kuti komatu adimako takagulako chimanga koma atigulitsa choola kuli chimanga ndicho chabwinobwino ndifukwa chake titagulitsa tapezera unoti anthu agula ndipo palibe amene wabwera kudzadandaula kuti timati ndikuonetseni ndakagula thumba ili ku adimaki ndipo ndapezeka kuti ndiloola kapena kuti chimanga chaonongeka. Chabwino achimwaza nkhani zimezi mukutipo bwanji takhala tikumva nkhani zimezi mobwereza kuchokera ku bungwe ya adimaki chimanga inda awakuti chapanga diskala koma timapha nthawi zina chaola mbuyo mbanapa kuti chimanga chaola achigulitsa kwaweta kwa eni ziweto ndi zina zoterezo. Nkhani imeneyi mayiona kuti ndiyokhudza bwanji ku dziko lino potengera ndi mavuto achakudya amene dziko lino limakumana nawo chaka ndi chaka timamva kuti anthu millions and millions of people akhudzidwa ndi vuto la njala komamva kuti bungwe la adimaki chimanga chikumaonongeka chikumachita diskala despite matemziwo koma inuyo nkhani mukuona kuti ndiyokhudza bwanji choyamba? Zikomo kwambiri AVC tiyamikiranso kuti akwadimaki tili nawo lero kuti mwina tifotokozere kuti zomakhala bwanji tamvetsera bwinobwino mmene mayichapulapula afotokozera. Tinene pano kunena kuti kufotokozera kwawo kwamveka komano mwina tikhoza kungonena kuti noni ma semantics yabe akukamba zotina kuti chimangacho chango sintha mtundu komano sichinaole mwina kwambiri pamene tingakhazikike ndi pa cause kuti chimene chimapangisa kuti chimanga chisinthe mtundu nchiyani chimene chimapangisa kuti chimanga chiole nchiyani. Mutha kuona kuti chimene chimayambisa zinthu ziwiri zonsezi ndi chinthu chofanana. Chimodzimodzi kunena kuti chovala ichi chabowoka ayi sichidabowoke komano chovala ichi changong'ambika. Chimene chapangisa kuti chovala chibowoke kapena ching'ambike ndi chinthu chimodzi chofanana. Ndiye ndimaona ngati kuti ngati dziko kwambiri mwina tikhazikike kwambiri pa cause kuti kodi chimene chikumayambisa chimene chindi chani. Chachiwiri nchonena kuti tikayang'ana bwinobwino mmene zinthu zakhala zikukhalira izizi zikuchitika mobwereza sitokamba pano kuti mwina management ya adimaki imene ilipo pano ndimene mwina sinachite bwino ayi koma tikukambano za adimaki ngati general komanso kwa zaka zambiri. Mchaka cha 2021 kudaolanso chimanga pafupifupi matani opitirira 1000 ndalama zambiri zidaluzika. Mchaka cha 2024 kudaolanso chimanga pafupifupi matani 12,000 kupitirira. Myezi 6-7 yapitayi timakambaso za ufa kudaonongekanso. Pano mu July tukambaso za chimanga kuti no China chaonongekanso not fit for human consumption kuti sichili choyenera kuti nomwe na munthu angadye. So apapa kwambiri tingotsindika kunena kuti zikuoneka kuti izizi zoti chimanga chikumaonongeka kachikuola kachikupanga diskala zikumachitika mtundu wa Malawi ndikupa kuti sungakhale wokondwa ifeyo ngati alimi singakhale wokondwa ndiye tikuyenera kwambiri kukhazikika pamenepo chifukwa ndalama zimene bungwe la adimaki limagwiritsa ntchito ndi zathu Amalawi ni ndalama za misonkho imene zimapita kumene kuja kuti agwiritse ntchito ndiye ndikupa kuti palibe Malawi amene angakondwe kuti ndalama zake mwina zisamagwire ntchito kuzonena kuti moyenerera. Ndiye ngati alimi
ngati dziko ndikukhulupirira kuti no trend imene yakhala ikuchitika mobwereza komanso kwa zaka zingapo zikumachitika ndikuwa kuti siyabwino. Chimene tikufunika ngati dziko panopa toyambirira mwina tisakhazikike kwambiri pa ma terminologies kapena ma semantics kuti no mwina ndi mwina routing kapena no declaration ndikuona ngati kuti tikakhazikike kwambiri kumene koko ndi kuti no sitivomereza sitisintha ndi kuti no sitikonza. Chimene tikuina kupanga ndi kuzindikira ndi kuvomereza cause kuti kodi kuolako kapena kuonongekako kukuchitika chifukwa chani ndipo ndi madera ati amene tikuena kuti tichite bwino kuti mtundu wa Malawi titumikiridwe bwino. Chifukwa tikati tiyang'anitsitse bwinobwino nkhani ya post harvest management handling bungwe la ADMAC tikukhulupirira kuti ndi bungwe lokhazikika 1960 chakuti kalekale limene adalikhazikitsira ndi bungwe limene lili ndi kuthekera konse osamalira mbewu mmene afotokozera Maija Pulapula zikutipasa chithunzithunzi chonena kuti bungweli lili ndi zonse zoyenerera ma warehouses abwino ma technicians abwino amene amadziwa za post harvest handling bwinobwino zimenezo ndi zinthu zabwino ndithu komano pamene tili ndi zonse zotiyenereza zikutilaka pati inde pamachitika ma periodic kapena ma routine inspection kulondoloza amene akambira kuti miyezi itatu ina iliyonse amapita mu nkhokwe kapena mu warehouse kukalondoloza kuti mbewu zathu zili bwanji akapezano mbewu zina zimene bwina sizili bwino zimayenera kuti no zichotsedwe zikachotsedwa ndi kuti no mwina zitayidwe kapena no zigwiritsidwe ntchito mu njira ina ndi kuti timayenera kukonza pamenepo kuzilondoloza mbewuzo kuti ndi mmene zililimu ndi mmene moisture yake ilili mwina shelf life yake singakafike no modelo pamenepo pamene timayenera kuti konza nawo kumanga chimene tukambirana pano akunena kuti chapita ku Ziweto tikayang'ana nkhani ya declaration chimene chimayambisa kwambiri ndi zijatimati ma fungus fungal attack now chinthu chimene chagwidwa ndi ma fungus technically chimakhala choopsa kwambiri sichimakhala no fit for consumption either kwa munthu kapena no kwa chiweto chifukwa chonena kuti no any fungal attack result yake imakhala no poison option ujatimati aflatoxin technically amene akudziwa bwinobwino za food safety zimayenera kukhala choncho. Now ngati no mbewu zimenezi zapita no kuziweto tinena kuti mwina degree kapena ma levels za aflatoxin ambewu zimene zosaonongekazo zimene zapanga discalazo anali bwinobwino chifukwa tikayang'ana bwinobwino nkhani za aflatoxin ndiopsa kwambiri ngakhale ziweto zidzakhala kuti zadya sizinafe koma ma toxins iwo amakhalabe mmenemo amene wakadya ziweto zimenezo nayenso amakhala pa chiopsezo. Aflatoxin si chinthu chosewelesa kwambiri apo tikungoganizira kuti mwina patha kukhala chiopsezo choyamba. Chachiwiri ndi loss of money chimanga cha sinthamtundu chimayenera kuti no chigulitsidwe kwa Malawi kuti ADMAC ipeze ndalama nkukagulanso chimanga china lero chimanga chija cha sinthamtundu chakagulitsidwa ku Ziweto tikukhulupirira kuti no value ya ndalama imene ikadapezeka pochigulitsa chili bwinobwino ndi value ya ndalama imene ipezeke pochigulitsa no ku Ziweto mwina zitatheka kuti atifotokozera mwina ndiyotsikirako tingoyerekeza mwina chimanga chimene chikanatha kugulitsidwa 100 million koma chifukwa kuti cha sinthamtundu mwina chagulitsidwa 40 million still ndi kuti pamenepo pali loss ndi kuti ngati mtundu wa Malawi wapwetekedwabe chifukwa chonena kuti no ndalama ndi kuti no zaluzika tikukhulupirira kuti no tikati mwina tidisale kwambiri kuti changosintha mtundu koma pali loss mwina tisadisale kwambiri pachipande tisadisale kwambiri mbatata tingovomereza kenako no tilunjike pakuchita bwino kuti mtundu wa Malawi utumikiridwe bwino. Chabwino achimaza tipite kwa wanangwa kodi utsogoleri kwa ADMAC kuyenera kuyambira pati nkuthera pati nufusafuso yefuyenera kuti sinkhani yango khala ndi atsogoleri komanso ndi kuti utsogoleri kuyenera uziyang'ananso zinthu ngati zimenezeti kuti ntchito ya ADMAC kugwira bwanji pa nkhani yokugula chakudya kugula mbewu kusunga mbewu kugulitsa kumene nkhani ya utsogoleri zikuikhudza pati zimenezi kwa ADMAC andi tikuonapo ina aliyense amene akufunsidwa mafunso kapena in history yakuola kwa chimanga kapena kuola kwa chakudya kumene kuti timaonapo ina akatafunsidwa mafunso kapena wake being held accountable kuti ino tafotokozanapo zakhala bwanji tatifotokozani nkhani yakuti utsogoleri kwa ADMAC mukuiona bwanji?
ADMAC ndi bungwe limodzi limene limayendetsedwa ndi boma kapena tinene ti makampani amene ali aboma mwachidule. Makampani amene ogwira ntchito kumeneko makamaka akuluakulu oyendetsa makampaniwa ndi anthu amene amasankhidwa ndi boma. Kuyambira kalekale mene anenera achimwaza kuti bungwe lindira kalekale ndi bungwe loyamba. Chifake mukaona manamba plate yake amakhala 1 soyeza kuti ndiyambirira. Yeah. So mwachizolowezi pali kusintha tinene zoona kuchoka mmene tinachoka mu ulamuliro wa chipani chimodzi kufika mu ulamuliro wa democracy kuyambira 1993 94 utsogolero oyamba wabakili muluzi kupita kutsogoloku mpaka kufika pamene tilipa. Mukandifunsa za utsogoleri wa makampani a boma unayamba kusintha mwati munguphatikiza onse chabwino kuti ndisaoneke ngati ndikulimbana kwambiri komano nkhani ndiyoti unasintha tiye ndivomereze chifukwa kuti munthu mwina ngati wabayidwa ni minga ndiye ufuna ululu uchoke uyendeko bwino pondeko pasi. Njira yabwinotu ndikuyang'ana mingayo ndikuyichotsa. So kumalawi kuno chibe chutivuta timalambalala tumangofinya mbali koma tikuzwa kuti minga iyi tukhangati yalo apa iyi kuoneka kuda ili apayi malo mopeza phini kuti tichonse kumazungulira ndi ululu sumata. So zambiri zimene tikuona ndi ululu umene tikulambalala. Ndi ntchito yayikulu kwambiri kubwezeretsa ntchito za makampani amene chifukwa kwakukulu makamaka maudindo akumtundaku tikatenga pakati kumakhala bodi komanso mwina akuluakulu enieni mukaona kuti nzosabisa amene amapezeka ali patsogolo ndi anthu amene asunthira kundale makamaka ku chipani chimene chikuyendetsa boma nthawi imene. Ndiye mukaziyang'ana motero mavuto ambiri sangathe chifukwa mukangoyamba kulowetsa zimenezo zimapezeka kuti nkhani yake siyotumikira anthu kwambiri komano kwakuluakuluwo ndikungoti mwina tisangalatsa amene atiyika pa mpando kapena iyayi iyi ni nthawi yoti mwina ineyo ni nthawi yanga ndidzilipire malingana ndi gawo limene unatenga pa nthawi imene mwina chipanicho chinali kunja. So limene ndi vuto loyamba limene tina andi ndi vuto lalikulu kwambiri ngakhale kuti pali vuto lina limene ndimaonanso kuti ntchito za ADMAC ndizovutanso kwambiri kuzilongosola ulendo fa mavuto andenga kalekale ndinachimwaza sikoyamba ngani zoolaola zinde zambirimbiri apa zaola matani mwakuti aola. Mukhoza kuona kuti kuola kukuli apo pali zinthu zingapo ananena Treza kuti ayi timakasadabuza chimangachi timatani koma tikhoza tinanga kuyambira mbuyo zimatheka bwanji chimangachi kalero ADMAC magula chimanga yokha Malawi ino mulidi misika mizimu tinyumba tambirimbiri toti zikanalimo inali paliponse Malawi sei imagula mbewu umene muntedza chimanga foja amene wachikopa komano zoolaolazi tizimamveka ena kuzomanena kuti ena nthawi ya boma la koma zambiri zimachitika pamalo pamene agulira ngati nkhani za mbewuzi maona ndi kodi inali nthawi imene munthu umangopita munda ukakunkhaka chimanga udzazambale ukagulisa ukagula kabudola wekha. So silinali bungwe lovutika timamvapo mbiri ndithu kuti ni bungwe limodzi limene linathokozapo boma kuthokoza malemu Dr. Banda ndi presidential jet chifukwa choti lachita bwino. Nawo tiye tibwererero bungwe lomwelo mu 2017 2018 budget linapatsidwa 45.2 billion ngati bailout ya ngongole kuti ya inuyo tufuna tikuchotseni musinga za ngongole zimene anali nazo mabanki osiyana anzikumu komano khalekhale nikupatsidwa ndalama zimenezo zaka 8 zane panopa kuti mufunse mupeza soti kuli ngongole za nkhani. So mwachidule za utsogoleri zili apo makamaka za ndale zimene zimativuta kwambiri mabungwe amenewa. Chinaso ndi chakuti
tili munyengo imene kayendesero kachuma kanasintha ndekuti ipeze mtaji adimaki sinkhani ya masewera chifukwa kalero adimaki imene ndikunenayi imagula mbewu mwina kuyambira August zitauma bwinobwino infati kale anthu amayika chimanga pamkukwetu mukakolola makakolola patatha miyezi mukakolola mapezeka pali mbewa chifukwa choti chakhalitsa chimakhala chitauma imeji ndi moisture content pa Chingerezi imene amafuna imakhala kuti ili bwinobwino sangapange pano zimenezo chifukwa iwo akangochedwa pang'ono panopa ndi liberalized economy mavendalo apo kalero inali state controlled economy ndi palibe wina akanatenga sikelo nulowa ntchire kuti ndikagula chimanga boma lisinayambe ayi pano aliyesa enanso amagula chili munda kungochiyang'ana ngayaye ndinada mukadzakolola ndama ndizi so pofuna kulimbana ndi mu nkhani ya chuma ngati imene adimakire pamavuto pamwina kuthekera kosamala chimanga chimene sichinaumitse alibe ndizingopezeka chaola chaola ya mwina kutsogoloko ndibwere kuti tingosole kuti sono nanga chimanga cha ku Zambia chimadzatani chabwino mwero imene chabwino iya tibwerere kwa Triza pa Triza nkhani ndi imene ena akufunsa mafunso ali kodi capacity yanu yosamalira mbewu zimene mwagula ili motani ma warehouse anu ndabwinobwino tatiyankhani pamenepo ndithokoze kwambiri Elvis wanangwa fundo zabwino kwambiri komanso chimwe chakumileko kumveka fundo zabwino kwambiri koma ndimafuna ndilongosoleko kunena kuti ife ngati Admark ma warehouse athu ndi abwino kwambiri ndipoti ndi malo ochuluka dziko lonse la Malawi ngati madepo tili nawo 9 dziko lonse ndipo chisamaliro chathu cha mbewu zimene timagula ndi chabwino kwambiri mene imayendera Admark tili ndi what we call division tili nawo ma divisions 11 pa ma division imakhaonena kuti tili ndi let's say division imodzi ndi 2 districts kapena 3 districts zimene amapanga manage ndi division iliyonse ili ndi akadaulo amene amayang'ana zapolite kuonetsetsa kunena kuti tikagula mbewu zikusungidwa bwino ndipo ndi zapamwamba ndi munakambaponso za wanangu anakambapo za moisture content za moisture ngati Admark munthu aliyense amene anabwerapo kugulitsa mbewu kwa Admark timakhala ndi makina amene timati ma moisture meters ndi munthu akabwera ndipo makhala ma levels ambewu ina iliyonse imene mukugula ndi munthu akabwera timachiyeza kuti kodi chafika mulingo woyenerera kuti tikhoza kugula alipo ena mwina akhoza kuchitira umboni kuti ntapita kugulitsa mbewu ku Admark anandibweza kuti ndikayanike kapena ngati nchosasamala bwino yosapita timabweza kuti pitani mukachisamalire kuti mukamabwera chibwere chili chowuma bwino kuti tikamachika mu nkhobwe zathu kuti tikusunga ma warehouse mwathu ikhale chosunga bwino ndikulongosola ndondomeko yenseyi chifukwa chonena kuti timafuna timvetsetse kunena kuti ukadaulo ndithu osunga mbewu ku Admark ulipo ndipo ndi akatswiri amene timakamba kunena kuti pa 3 months ina iliyonse amapita kukachitembenuza kukachionanso kuti chikuoneka bwanji mapezeka kunoti china chapangako diskala amene talongosolera inde mwanina zamawedzi komano that is the word kuti at the moment what we found zinapanga diskala chabwino ndi musanapitirize makamba nkhani kuti makhala ndi akatswiri oyang'ana zapolite Admark akatswiri oyang'ana zapolite kuliwonde ankhapo mafunso aliwonse 70 matani 70 achimanga onongeka kumalawi kuno anthu ambiri amadandaula kuti khalidwe lokuti munthu wina wache chinake chikalakwika palibe aliyense amene amafunsidwa mafunso palibe aliyense ngati akupezeka olakwa nkupatsidwa chilango samsote chifukwa achimwaza akambapa pa nkhani ya misonkho ya Malawi kuti chimangachi chimagulidwa ni misonkho ya Malawi. Who is responsible for oletsa chimanga ku warehouse yani ya kuliwonde kumachika kapena palali yense panaka likafufuka aliyense amene wachitika pofuna kumvetsetsa chimene chinachitika andikati papezeka munthu alipo wina yense amene mumuchita hot account inu ngati Admark kuliwondeko wina yense
Funso bwino kwambiri, ndimafuna ndikambe kunena kuti aliyense akamagwira ntchito yake, aliyense akamagwira ntchito yake, palibe amene amambogwira ntchito kunena kuti chomwe ndikupangachi ndifuna chisakhale chabwino. Izo ndizo inuyo mukonzekera program yanuyo ndisindikhuza kuti ine mwandiyankhula lero lomwe kapena bwana Chimwaza mwayankhula lero lomwe mwakonzekera kunena kuti program yathu mawa ikhale motere koma chimatha kuchitika kuti munikagwira ntchito yanu ija mwapeza kunena kuti adimaka apeza kuti asitikwanitsa koma inu mapulani anaona kuti tikhale ndati makalongosolere tikhalenso ndi bwana Chimwaza akhalepo awunikirenso mbali ina ndi nthawi zonse ngakhale ngati adimaka tikamagwira ntchito amagwira ntchito unena kuti ntchito omwe ndikugwirayo chimodzimodzi tikhozokamba ngati achipatala samagwira ntchito kuti patient wabwera uno yamwalire uyu alesa makhala cholinga chake zinthu ziyende bwino. Adimake ndi chimodzimodzi palibe amene angakondwere kunena kuti tadzuka tauletsa chimanga tatani ndinkale tunena kuti chimanga ichi chimapereka ndondomeko imene yonena kuti timayitsatira ngati kampani kuonetsetsa kuti mbewu zimene tili nazo ndi zapamwamba. Chifukwa chake timakamba kunena kuti kupeza komwe tapeza kunena kuti kupanga diskala chimangacho nkhani yabwino konse palibe amene angafune kumva kuti chimanga chapanga diskala komano nkhani ndionena kuti tili mkati mogwira ntchito kuyesetsa ndi ukadaulo wathu mmene timachitira kunapezeka matumba ena amene apanga diskala bwana Chimwaza anadandaula kuti ma levels a aflatoxin ayi ndithu chimangacho chimakhala chonena kuti kupanga diskala ndikuona kuti osati chaola kapena kunena kuti ma levels a aflatoxin akhala kunena kuti akhoza kuononga nyama ayi ndithu komanso nkhani ya chapulapula inadziwikira ku komiti ya parliament kuti sakulakwitsa ere ndichoncho futsaniso futsolo nkhani yakuchita diskala kapena kuonongeka inadziwikira ku komiti ya ku nyumba ya malamulo sichoncho sinadziwikire munabwera poyera chifukwa Adimake ndi amala munabwera poyera nkuwafotokozera amala kuti achichitika tu ndi ichi kuli zachitika ndi izi kulionde munabwera poyera chomwe chimachitika chifukwa chenoti pali dongosolo mumayenera kuti imene timakambira kunena kuti fumigation imene itachitika ndi pamene tapanga discover tanena kuti tiyeni chimangachi munabwera nkuwafotokozera Malawi kuti zachitika ndi izi potengera kuti inuyo ndi mmayendetsedwa ndi misonkho ya Adimake imayendetsedwa ndi misonkho ya Malawi achapulapula zambiri zimene zimachitika kwa Adimake anthu amayeneka adziwe ndithu ndipo amadziwa ndithu kunena kuti timayeneka tidziwitse anthu kunena kuti pakuchitika chakuti tikugula chimanga nthawi zonse tili ndi ma platforms osiyanasiyana amene timadziwitsa anthu kuti kukuchitika chani ndiye pena zimadekera kunena kuti akalipa level yanji yoti muchitire zinthu zija ngati kampani pena paliponse pamayenera kukhala dongosolo lake kuti tikupanga motani iyi munayiyendesa motani iyi ya 70 munayiyendesa motani to ensure kuti pala accountability komanso tifuna mutifotokozere nkhani ya ndalama chimanga chinayi cha ndalama zingati chisanapange diskala mwachigulitsa mwagulitsa ndalama zingati ndipo ndalamazo mwachitira chani ndalama azikoma kwambiri monga chimanga chimene chikapanga diskala chimakhala kunoti mtengo wake sungafanane ndi umene timayenera kugulitsira pachiyambi ndi zimene tikamagwira ntchito yathu ma-challenges ena amene timatha kukumana nawo kunena kuti pamene kuti mukupanga check mufuna muone nthawi zonse timati tikamapanga dongosolo ngati limeneli timayeneka tilembe report amakhala mareport amene timayeneka tilembe ngati kampani timungangopita kuti takaona basi zathira pompo so we have reports on the same kuti apapa chimanga chani can you share report imene inanena kuti chani can you share to Malawian mungagabire kwa Malawi kungowafotokozera kuti zinali za ndalama zingati tifuna tione kuti Adimake khale accountable right tifuna tione kuti Adimake sikuti kubisa china chilichonse pa nkhani Adimake sikubisa china chilichonse because kampani yo ilipo chifukwa cha Malawi modi ife timatenga kwa Adimake chifukwa cha Malawi tikugwira ntchito chifukwa cha Malawi alipo ndiye palibe chifukwa china chilichonse chomwe tinganene kuti tabisa komano nkhani ndione kuti kuchika mpachi ndi chimanga chomwe tinagula mchaka cha 2024-2025 imene
zapezeka kuti chapanga diskala tidakali munyengo yochisamalira ndino chinayi cha ndalama zingati ndekuti tikhoza kuchita msanga kunena kuti 79 tons ndoti ni matumba angati tikalero ndekuti ife tinachi pogulitsa pansika tinakwanitsabe tinakatha kungochisiya pena pake koma timati chimanga chimene chapezeka diskala tikachigulitsa tipangako recover ndalama ina imene ithandizireko adimaki imene timapangira timagula kugulitsa nthawi zonse ifeyo ngati an agricultural marketing company. All the time we are on the market buying, selling, and just to add, apart from that, as a company, timakhala tini two functions, that is social and commercial. And as I'm talking right now, ku commercial side, timagula tikugulitsa nyemba, tikugulitsa mpunga, tikugulitsa nandolo, tikugulitsa soya. So all the time, timapeza we are buying or we are selling. Palipo kumwe timapeza ngati company pano taseka nothing is happening. So tilatsimikizira amalawi kunena kuti ngati kampani yawo yoyendetsedwa ndi ndalama zawo akatswiri adimaki amene akuyesetsa usana ndi usiku kugwira ntchito kuti zinthu ziyende ndithu ndifukwa chake pakadali pano pali zinthu zosiyanasiyana zimene zili pansika tikugulitsa kuyesetsa kunena kuti anthu akupeza zinthu kuchokera ku kampani ya adimaki komanso mosavuta. Chabwino achimwaza munayi ndi ndemanga koma sinaloyene kuti mulankhule chifukwa timafuna timvekaye kwa achapulapula nkhani zofunikira zimenezo. Muthu wobwerapo munayi ndi mfundo yotani? Zambiri zikukhudzana ndi kukambitsirana kumene mwakambirana apapa kukhulupira kuti mayi chapulapula afotokozerapo bwino. Inebe ndi sindika ponena kuti mwina tichite machawi kuvomereza kuti pena pake bunge maki si likutitumikira bwino. Mwachidule munena kuti silila accountable. Accountable mwina too strong. Ponena kuti nanga si akunena kuti akumatifotokozera mmene zinthu zikuyendera whatsoever. Komano kawiri tikamanena kuti zinthu zikuyenda timayang'ana ndi mali zake. Now mukaona zaka zonsezi ndinanenanso pa kuti sitikamba za management yapa tikambano admark in general kuchokerano mwina zaka 6 mbewu zikumaonongeka ufa ukumaonongeka akatswiriwo alipo mawarehouses iwo alipo pamenepopo ndi pamene no tikuyenera ifeyo ngati dziko kuwunikapo iwonso ngati adimaki ndikhupa kuti mwina pano pasanga bwere poyera kuvomereza kukhala kuti ndi pamphepo koma chilungamo chake nchonena kuti akuyenera kukonzapo chifukwa ife Malawi tikufuna kuti no bungweli lizititumikira bwinobwino. Nthawi zonse timakhala tukamba za 2019 kwa adimaki kunachitika timati structural review kulunguza bungwe lija kuti no lidzukenso libwerere mchimake. Nkhani iyi ya adimaki commercial komanso adimaki social welfare idabwera nthawi imeneyo ndi mbali imodzi ya ma-reforms andi taona ngakhale strategic plan ya adimaki imene no akutsatira panopa imatsindika nkhani za quality, nkhani za ma-standards zili zonse zilimo. Munjira ina tikungowapempha kunena kuti atumikira Malawi bwino. Si chinthu cholondola kuti misonkho ya Malawi ikakhala kuti yagwira ntchito mwina kugaya ufa wodzonongeka, kugula chimanganyo chidzonongeka ndikuti pamene pakuchitika loss ndikuti kuti pamene tikuyenera kuti tikonze. So zimene akamba wako adimakiwa zimene kuti zichitika nthawi zonse komano mali zathu amene tikuwapeza pa ndondomeko zakagwiridwe ka ntchito zimene akunenazo si zimene tikudziona chifukwa ndi zinthu zona kuti tikudziona tikudzimva komanso kuwirika. So mwina kwambiri pofunika kukonza ndi pamenepo kuti pano patikukamba pano nyumba ya malamulo idavomereza ndalama kuti magule chimanga. Tili ndi mantha kuti kodi chimanga chimene chikugulidwa panochi sichionongekanso komanso ufa umene udawonongekayo ndonena kuti udagayidwa kuzigayo zina zimene no ku kampani imene yoyo mwina sititchula pa zifukwa za malonda ndi zifukwa zina. Kampani imene ufa wake umakhala uli bwinobwino koma wadimaki waula bwanji ndikuti nkhani ndi handling ya produce komanso ma products pamene mwina tikuyenera kuti tsindike ndikuwapempha kuti pamene
atiyang'anire bwinobwino atikonzere bwinobwino kuti ADMAC likhale bungwe lodalirika limene takhale tikulidziwa kwa zaka zopitirira 50 mbuyo. tipitikaye kwa mtolankhani wathu Usman Kaliati kusalima. Usman, mawa bwino wadzuka bwanji? Mawa bwino kuno chimwene kuti moyo wa lero wacha bwanji? Yeah, kuli bwino kuno kuzizira kokha, koma nkhani ndi imeneyo. Tafunsana amalawi kumene kuti bungwe la ADMAC nkhani zochita zosunga zakasungidwa chakudya zakuzoona bwanji? Apa ine ndili ndi mmodzi mwa amalawi kuno kusalima amene afunika ponde manga aliso nkhani ngati imeneyi mosataya nthawi kwambiri. Mwina choyamba malume ndikusi dzina lanu? Dzina langa ndi Tonadi Magoda. Mwina nkhani ndi imene mwaivona kuti bungwe la ADMAC lavomerezana kuti manga matani okwana 70 ndithu aonongeka amene amasungidwa kumene kulonde. Ne nkhani inali apa kuti anthu amene mwina adindo amene amapezeka kuti akugwira nawo ntchito ku bungwe limeneli amene angapeze kuti mwina apezeka olakwa mlandu una dzima pamene ichi chaonongeka, muona kuti nkwena kuti amangire anthu ngati ameneyo kapena pachitike njira zotani? Mazikomo kwambiri. Ineyo pa ndemanga yanga ndiyotengera kuti anthuwo ndizofunika asathamangire kuamanga yaye, koma poyamba afufuze bwinobwino kuti kodi chimangacho chinasungidwa motani, chifukwa pamakhala ndondomeka zoyenera zimene tikamasunga katundu ku warehouse amafunika kuti ndondomeka zijazi zitsatidwa. Tsono ndondomeka kuti zitsatidwe poyamba tifufuze kuti kodi anthuwo anali ndi zipangizo zoyenera. Mwa zipangizozo zimafuna ndalama. Kodi ADMAC ndalama anathandizidwa moyenera kuti akhoza kukwanitsa kusunga katunduyo bwinobwino? Ngati chabwino zitatheka kuti ndondomeka zonse zinali bwino, ngati panafunika ndalama boma linagwirako dzanja nkuwathandiza, zonse zinali mchimake, ndi pamene mwina tingaganizire kuti anthu amenewo sanagwire ntchito bwino chifukwa zonse zoyenera zinalipo ndipo nkuyenera ndithu kumangidwa. Ineyo maganizo anga kwambiri anayimapo kuti katunduyo amafunika afufuzidwe kuti kodi ndi chifukwa chani waonongeka, ndikuonongeka kodi aonongesa ndi anthuwo kapena analibe zipangizo zoyenera. So mwaichi chake nganene kuti tithamangire kuamanga koma tizitsatire bwinobwino. Ndimene kuti kodi boma liitepo chani kuti chakudya chimene chimasungidwa ku ADMAC mfuko za ADMAC zimenezo isamonongeke? Kuyambirira tikayang'ana ADMAC zathuzi zikuoneka kuti zili ndi mavuto angapo, ndi zakalekale zomwe zikufunika kuzikonzanso bwinobwino kuti zizikwanitsa kusunga katundu kuti asamaonongeke. Chifukwa kuonongeka kwa katundu pamakhala njira zingapo, nyengo komanso nthawi zina tinyama tokudya ndi zina zokhudzana ndi mankhwala, zonse zimafunika zitakonzedwa bwinobwino kuti ADMAC mwina ikhoza kubwereranso mchimake kumasunga katundu bwinobwino, komanso ikhale ndi anthu odziwa zosunga katundu warehouse. Zikomo kwambiri. Elvis, mene mundimene ndayankhula ndi mmodzi mwa amalawi kuno kusalima kufuna kuzapo ndithu bwinobwino mwachichuchu kuti mwina mwake nkhani ya kasungidwe kachakudya nkhokwe za ADMAC izenda mopambana. Tathokoza kwambiri Usman kusalima. Wanangwa kupita chitsogolo tiyambe kuyang'ana ndithu mayankho. Ambiri amadandaula kuti ADMAC sikuyendetsedwa bwino. Nusu mwadandaula apo pompa kuti ADMAC simayendetsedwa bwino muulamuliro, kuyambira muulamuliro ni wazipani zambiri. Takufunsa ni kuti mwina kalekala maopsezedwa mati sikweni komano ndekuti inu mwayimira ponena kuti pali mavuto ena amene akuchitika kumeneko ofunika kuti ataunikidwa. ADMAC pachitike chani kuti iyende bwino? Ingayende bwino, ingadzakonzeke kapena ingakonzeke? Chilichonse ndi chotheka kuchikonza. Chimene chimangofunika ndi kuyikapo maganizo, kuyikapo luntha. Si zonse zimene zaonongeka kwa ADMAC. Pali zina zimene zikuyenda bwinobwino, koma mwina mbali zina makamaka kumbali imeneyi yogula ndi kugulisa mbewu kapena kugulisa zina amene anayamba kuti ayambe kugulisa ufamu umene wativuta. So ndi mbali imene mwina tikuyenera kuyang'ana kuti kodi kupita kutsogolo potengera ndi malonda amene alili masiku ano kuti aliyense ali ndi ufulu akhoza kugula chimangacho chimene ADMAC ikuchifuna, akhoza kugulitsa ufa umene ADMAC akhoza kukhala nawo. Iwo azisinthemo because akuyenera kukhala nonso pano malonda amasiku ano osakhala malonda akale pamene anali okhaokha pansi kapa.
koma zonsezi kuti zitheke mwina ndingonena mobwereza imativuta kwambiri kumalawi kuno masiku ano. Mwina malo molimbikira ntchito, malo kantimaso ka umwini kanayamba kuchepa pang'ono kwa Malawi chifukwa chakuti sitinamvetsetse mwina ndale za zipani zambirizi. Adusanangopia ntima basi anhandalewa. Yeah. So pali zambiri zimeza sintha andi chachikulu ndikantima kameneko kuti umwini palibepo chifukwa choti tilibe umwini mwina mabungwe ya boma anasanduka ngati njira yokangopangako ndalama makamaka anthu amaudindo akuluakulu kumeneko posazindikira kuti cholinga choyamba chimene kuti chitumikire mtundu wa Malawi Admark ndi ntchito ziwiri zamalondazo komanso zothandiza anthu pa Chingerezi mati social welfare. Komanso tiyang'ane kuti mabungwe ngati amenewa sizingakhale zoona kuti chaka ndi chaka asamapange phindu zofunikira zenizeni zimene anapangidwira ndeti palibepo. Maiko dziko ngati la Malawi chinthu chimodzi chimene chizipatsa ndalama mwina kupatula misonkho, kupatula kagulisa foja, kupatula mkangongole zimene zikutipweteka pano mpaka 23 trillion. Manga dziko linoto limene alizipezanso ndalama mwina kuma dividend limene ndimwachipachichewa tine kuti phindu limene makampani aboma apanga azikapereka kumene kumati onjezerani ku budget osakhala kuti mabungwe chaka ndi chaka azikhala. So tiyang'ane mwina izizi sonzoposa msinkhu wa Admark chifukwa tiyang'anenso atsogoleri athu mmene atimaganizira pakayendetsedwe ka zinthu kuti timaona ngati boma ndiye kuti ndi chinthu chimene chizingolandira ndalama mwina zamirakuli osaziwa kuti ndalama zimachita opangidwa chifukwa tapezeka ndi ngongole yochuluka chonchi yoposa msinkhu wathu imene kuti kuyenera zaka zambirimbiri kuti tiyibweze titasiya opanga chilichonse tikungobweza ngongole mwina zaka zitatu. Chifukwa chani anthu vendo osauka ndiye kukhala osauka umene uzizindikira kudya nimene ulili mthumba mwako izizi tizinena mobwereza uzidziwa kuti ndi mapeza mochepekedwa chifukwa kwa Admark komwe ndikunenako ndikudza kuno apezeka kwagulidwa chigalimoto chodula kwambiri chasiwo pakatipa tinayamba ndithu mukumbukira now bungwe ngati limene loti lilibe chilichonse bungwe loti limene lithandizidwe ngongole kuti zinthu ziyende boma likwapatsa mwina amapatsa ndalama zosakwanira akufunika ndalama zambirimbiri mwina 400 billion kuti bungwe liyende peza mwina budget akwapatsa 60 billion bungwe limene lolo ndiloti anthu mungamaganize zoti tizikhala mofewa kwambiri ndiye kuti anthu azivuza awa kuti akuvutika komano taonani galimoto imene akuyenda andisokhawa ndi mabungwe ambiri aboma awo tikumaona kuti kodi iwo ndalama zimene akuseweretsa ndalama zimene akupangira izizi sitikuti nzolakwika anthu asiwo amayenera ulemu wawo akuyenera ayendere galimoto zopamwambazo koma pokhapokha titapanga kaija phindu osakhala kwina akuti kuvutika kwina akuti tupezekaso kuti tukhanga tituyika kaumoyo kuti ifeyo ndife ochita bwino ndifake mwina maiko ena ayambaso kuyang'ana kumbali kuti akhanga tisimukudziwa chimene mutani chifukwa anthu amadabwa akamona tili galimoto zimene ndenda m'misewu yako Malawi galimoto iyi kuyenda m'misewu yako Malawi pamene mukaona Cameron amakwerapo sitima prime minister dziko limene limatithandiza ndipena apake kamaona choncho zosadabwitsa kuti ena amaona aya titati tikonzekonze zimene mukhoza kuona ti pang'ono zinthu zambiri zibwerera tayala galimoto mpaka 2 million. Anyway tipite kwa Atrisa Chapulapula. Achapulapula mwaphunzirapo chani pa nkhani zimene zikuchitika izi za kuchita tiyuze mawu anu diskala chimanga mwaphunzirapo chani ndipo muyikeni ndumiko zotani mtsogolo muno kuti mwina izizi zisachitikenso? zikomo kwambiri poyambirira chomwe ndaphunzira mu programu yomwe ndiyambire mu programu ndaphunziraso ndaphunzira monena kuti kuyambira inuyo aho kuvivide kwachafumira komaso achimwanja ndiwonse amene apereka maganizo awo nkhani ndaona kuti the bottom line tonse tikuifunira za Admark chabwino ndipo Admark mukuifunira zabwino ndi Admark yonena kuti sikukhumuditsana. Admark is working very hard as a company kunena kuti mfundo zimene zinayikidwa zoyendetsera kampani
zipite patsogolo komanso kampani ibwerere muja manena kuti anthu ngamati Admark nkumachiwa kunena kuti ndi Admark. Zosiyana-siyana zimene kampani ikuchita pakadali pano anakambapo Bwana Chimadza za strategic plan. Mfundo zathu zitatu zomwe tikukhazikirapo ndi za agricultural production, trading yomwe timayidziwa buying and selling, komanso tili ndi kuonjezera ubwino, value addition. Komanso nkhani imene ya buying and selling akadaulo athu amapita ku training nthawi zambiri kunena kuti azikwaniritsa zomwe zikubwera pakadali pano kuti kodi tingamatani kusamalira kalunduyo amene timagula ochokera kwa anthu. Tatsimikizira anthu kuti kuni Admark ikuyesesa usana ndi usiku kunena kuti igwire ntchito molondola, kunena kuti anthu mukamadzabweranso pawapese ngati pano mukambirana za Admark muone kuti komatu Admark china chake chikuchitika. Takamba za ma moisture content mbewu pakadali pano zakhala zili mu media kunena kuti kunagulidwa ma grain dryer onena kuti tikagula tidzingoumitsa tokha. Pakadali pano tikumalizisa ndondomeko kuti zikhazikike ma divisions athu kuti tiyambe kumaumitsa tokha mbewu. Ndi zinthu zambiri ndithu kwa Admark zikuchitika zimene anthu muziona ndithu kunena kuti iyi tikuoneka kuti ndi Admark ina. Ndipo tikuthokozeni chifukwa cha mfundo zabwino zimene mwatigawira. Musaope ndithu kuti ndalama za Malawi zikungonongeka. Ayi ndithu Admark ikugwira ntchito kuti nkhani ngati zimene zisamapezekenso kwa Admark. Zikomo kwambiri kuti patsamwayi kuti tiyankhulepo za Admark pa program imene. Tathokoza kwambiri achapulapula chifukwa cha nthawi yanu. Ma spokesperson ena amathawa koma tikuyamikeni kwambiri chifukwa chokhala nafe mukulinji. Tipite kwa Achimwaza. Kodi Admark kufunikirabe ku Malawi kapena kungoyithetsa? Elvis, funso limene lolo ndi funso labwino kwambiri. Choyambirira ndiwathokoze maichapulapula ndizosowa kumapezeka mu nkhani ngati imene ndiovuta kwambiri ambiri amathawa. Mupitirize madamu tizikambirana dziko lino ndi lathu, bungwe liso ndi lathu. Dziko la Malawi likufunika bungwe la Admark mmene linkakhazikitsidwa zaka zopitirira 50 panali cholinga ndipo cholinga chidakalipo. Chifukwa chake mukati muone 1994 mmene timapita ku democracy mmene makamba wanangwa makampani ambiri adagulitsidwa privatization. Koma kampani iyi ya Admark kudavuta kuti igulitsidwe chifukwa nditsinde lenileni la Malawi pa nkhani yace yakudya. Now tikulifuna bungweli kuti no lipitirire kukhalapo lititumikire Malawi misi 40 imene akamba ija tikufuna kuti no izitsegulidwa izigula mbewu. Ndiye mwachidule bwana Chimadza nthawi yatithera ine sentence chisinthe nchani kwa Admark? Chimene chikuyenera kuti chisinthe kwa Admark one ndi mmene wanango wanena recruitment ya personnel ya kwa Admark tikambe pano izichitika on merit. Chachiwiri Admark ipange adopt private sector business model. Tikudziwa kuti ndi public sector ngati company koma kayendesedwe kawo ka zinthu azitengeno mwa private zizichitika bwinobwino pazikhala ma key performance indicators. Takuyikani apa tufuna kuti mutiyang'anire mbewu tabwino ngati tikupeza pazikhala kusintha tikatero tichita bwino. So angopita ku strategic plan yawo ndikupa kuti bungwe la Admark litha kubwereranso mchimadza nkumambira chiro bwino. Tikulifuna bungweli koma lisinthe kamuyendo ka chiro zikoma kwambiri. Achimwaza tayamika wanangu atathokoza tithokozeso Teresa Chapulapula komanso Usman Kaliari fachokhala nafe programu ichi somokhaso naye potikonzera kuti zinthu ziveke mmene zilimu. Timuyamike ene ndi opposite wahowa pitirizani kumvera Wailesi Times. Amalawi kulingino kulingi kumavenya kumavetsera kuti kulingi wakaya lilongwe kulingi kumzuzungwa nyeto kulingi nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesi yaodija chiruguko chuyenda panji nanga nkhani zonyadisa sikulijani kumboro pakati kulinji
Nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga watuta mwazuka bwanji nanga watanzile diyo kukulijani kulinji tikudalila ino kulinji